Siklani khai manwi thokgo, chini sikla rokni bai salam rwgo. Hello guys. Pekro banai khalai. Tabuk motamoti banai kha ek 50 ta 60 ta rok khana. Oh, guys. Pujani bagwi. Pujani bagwi. Aro bo banai tongo tung tabuk nai di nai manai. Ansa belai swkanglai bo kini puja banai tongo. Guys, jara puja masa tongnai rok bo. Masa sinai. Phai sa phai mano chini ro. Ansa, tei bo bagwi. Ang bongno bo koinai phainani bagwi. Chini Dumbur ni puja no sa phainani bagwi. Guys, chwng iro banai lai tonglai bwle. Ansa belai kha kwsrang khe samung tanglai puja swlamai tongo Dumbur, Dumbur ro je romani puja obono packing khai, jotoni nogo soina bagwi puja charwna bagwi. Obo hai kheno bisi brum bosor waisa sikla sikli rok joto okra chakra milwi bororokni amchaini lukurokni bakharno phuti khaina bagwi samung tanglai tongo. Hor sal thuya chaya khe, hor sal thuya chaya khe tangmani bisingtwi paithago jotoni bakhago tongthokmung phaikha. Omo wngkha joto chini Dumbur Development Society ni member rok tei nugwi mankha na, o khe basi bahanai kalok hin tongkha.